Қайырлы күн, құрметті тыңдаушылар. Бүгін мен сіздерді сабақта көргеніме өте қуаныштымын. Жалпы біз бүгін менің мамандығым және жіктік жалғау тақырыбына тоқталамыз. Добрый день, дорогие слушатели. Я очень рада вас всех видеть сегодня на занятии. Сегодня мы остановимся на такой теме, как личное окончание и моя профессия. Например, мысалы, если я строитель, да, например, как я это скажу? Я скажу мен құрылысшымын, потому что құрылысшы у нас строитель. Сен сәулетшісің. Если ты архитектор, я скажу ты архитектор, да? А именно на казахском языке это будет как сен сәулетшісің. Если он писатель, мы говорим ол жазушы, он писатель. Как вы заметили, здесь предложение у нас первый пример был в первом лице, во второй пример сен во втором лице и третий пример ол в третьем лице. Что это такое? Это у нас личное окончание. Например, мен әншімін, я певец, мен спикермін, я спикер, да, например, мен спикермін, например, біз әншіміз, мы певцы. Мы спикеры, без спикермыз, либо мы руководители, без басшымыз. Получается, в первом лице окончание мын, мен, бын, бен, пон, пен. Это у нас первое, да? Мен окончание. Теперь без әншіміз. Здесь у нас множественное число. Бұл жерде көпше түрі тұр, да? Көптік жалғау жалғанып тұр. Бұл жердегі жалғаулар мыз, міз, біз, біз деп өзгеріп кетеді. Енді бұл бізде бірінші жақ. Это у нас первое лицо. Теперь второе лицо. Сен басшысың. Во втором лице окончание только сың, сың. Вы, ты руководитель. Сен басшысың. Сендер басшысыңдар. Множественное число, конечно же, да? Сыңдар, сіңдер. Например, вы руководители, сендер басшысыңдар. Сіз басшысыз. Вы, например, да, здесь уважительная форма уже. Вы руководитель, сіз басшысыз. Уважительная форма сіз, сіз. Или давайте другой пример возьмем. Например, вы писатель. Сіз жазушысыз. Или вы, например, скажем, вы, например, учитель. Сіз мұғалімсіз. Да, окончание будет. Сіздер басшысыздар. Вы руководители. Сіздер басшысыздар. Это уважительная форма. Это у нас второе лицо. Теперь третье лицо. В третьем лице ол. Это у нас единственное число. Олар множественное число. В множественном числе, то есть ол у нас в единственном числе, а олар в множественном числе. Ол әнші, он певец. Олар әнші, и олар әншілер, мысалы, да? В третьем лице окончания у нас нету. Ол әнші, ол актер, он актер. Ол мұғалім, он педагог. Получается, так и у нас и не изменилось, да? Как и было, так и осталось. Ол әнші, ол мұғалім, ол жазушы. Вот такие вот изменения у нас есть. Новые слова сегодняшние. Давайте немножко прочитаем новые слова. Әдемі, красиво, мейірімді, добрая, жақсы, хорошо, керемет, чудесно, қымбат, дорого, сатушы, продавец, алу, брать, апару, относить, ақылдасу, посоветоваться. Получается, здесь у нас и глагол есть, да? Алу, брать, апару, относить, ақылдасу, посоветоваться. Мен мейірімді анамын. Здесь обратите внимание, предложение от первого лица говорится. Что слово мейірімді, как переводится? Это только что сказали. Доброе, да, мейірімді. А если сказать мен мейірімді анамын, я добрая мама.
Предложения у нас, конечно, бывают утвердительной формы, отрицательной формы могут быть. Мы здесь рассмотрим, если, конечно же, мы хотим сказать форма отрицательной формы, в отрицательной форме личное окончание переходит к отрицанию «емес». В первом лице единственного числа к «емес» присоединяется личное окончание «пен». Яғни жүктік жалғаудың бірінші жағына емес сөзіне пін жалғауы жалғанады. Ол қалай? Мен дәрігер емеспін. Если я не врач, да, я говорю мен дәрігер емеспін. Если я не учитель, я говорю мен мұғалім емеспін. Получается, мы к емес присоединили просто пін, и получилось у нас отрицание. Сегодня мы узнали, какие окончания бывают в первом лице, во втором и в третьем лице на казахском языке. Спасибо, что послушали. Спасибо за внимание. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.